Te mostramos cómo implantar un microchip en solo 60 segundos. Paso 1. Escanea completamente al animalito para confirmar que no tiene un microchip implantado previamente. Pasa el lector desde el cráneo hasta la cola recorriendo la columna. Y haz movimientos circulares por cuello, hombros, abdomen y escápulas. Paso 2. Escanea el microchip y asegúrate que el número coincide con las etiquetas de registro. Paso 3. Limpia y desinfecta la zona dorsal media entre las escápulas para su máxima seguridad y bienestar. Paso 4. El microchip se introduce de forma rápida y suave bajo la piel del animalito, de manera similar a una vacuna. Paso 5. Vuelve a escanear inmediatamente al animalito para asegurar que el número del microchip es legible. Paso 6. Observar al animalito durante 1 o 2 horas para asegurar que se encuentra completamente cómodo tras la implantación. El microchip es un acto de amor y bienestar. Más detalles en flucky.com.mx.